Khapangni lukurok, takhurok, bukhurok, chwng tini haino hai, tini phung kwchang jorano nugwi mansinai. Hwnkhe tamjani sokpaikha hinwi khnamani. O, do, thik ase. O thali kumun. O thali kumun bahai khe sokpaikha kisa sai sabo sanai sagra de. Boroni sokpaikha. O, chini bukhuk se bwla do sagra de. Hambai. Ang khe ko Radhacharan Mothani. Okay, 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 okay. Obo Radhacharan Mothani hinkhe obo sabno chardan twi phaikha sagra de. Obo oro je samung khlainai rok. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Okay, yapha khorop di, yapha khorop di. Teibo tongo, ayang teibo bosta rok no dajak tongo, chini bukhukno hambai. Teibo hai je kwlai tong su hai kumun ekdom mar. Obo nahade, obo khe sab tubu khe sagra de. O, obo norok tubo, omo khe to belai motom, elasi, lebu. Omo convention ni bagwi borok tubukha. Kaitorno hambai tei borokno bo hambai, borok motha hai kheno kwbangma sara Tipra motha rok mairung maikha rok phai tongo, dal, chini phai tongo, somoso phai tongo, berma phai tongo, lukurok, lukurok. Aswk maya wngbai mani, aswk maya wngbai mani. Omo hai khe chini convention je span torwi tongdi. Chwng kusu phano wanana nangya, wanana nangya. Joto kha gwnang lukurok, takhurok, bukhurok, je muchungnai rok phaibai de, muchungnai rok phaibai de, kha gwnang rok bwkha hambai mani, bwkha hambai mani. Belai hambai, belai hambai. Wak rwna khe wak rwi mano, tok rwna khe tok rwi mano. Jotono no hambai.